Mae The Wallich yn creu cyfleoedd i bobl sydd wedi bod yn cysgu allan, sydd wedi bod yn ddigartref, neu sydd wedi profi'r system cyfiawnder troseddol i fyw'r bywydau maen nhw am ei byw. Mae llawer o stigma o hyd ynghylch cyflogi pobl fel defnyddwyr gwasanaethau'r elusen sydd â bylchau yn eu cyflogaeth. Yn aml, maen nhw wedi profi trauma ac mae llawer yn wynebu heriau gyda iechyd meddwl sy'n gallu gwneud dysgu traddodiadol yn anodd. Mae tîm cyfranogi a chynnydd The Wallich yn cynnal 4 rhaglen i helpu i dorri cylch digartrefedd neu aildroseddu. Maen nhw'n addysgu sgiliau hanfodol ac yn cynnig yr adnoddau i wella lles. Maen nhw hefyd yn gweithio gyda chyflogwyr i herio stigma a chreu cyfleoedd gwaith. Mae'r cyrsiau wedi'u dylunio fel eu bod nhw mor hygyrch a phosib. Maen nhw'n hyblyg o ran presenoldeb ac yn cael eu rhedeg gan diwtoriaid sydd wedi eu hyfforddi'n arbennig ac sy'n ymwybodol o droma. Mae pobl sydd wedi profi digartrefedd yn gallu bod yn ddrwg dybys o bobl eraill mewn swyddi o awdurdod. Felly, mae holl raglennu'r Wallich yn cael eu darparu'n rhannol o leia gan unigolion sydd wedi profi'r sefyllfaoedd mae'r cyrsiau'n ymdrin â nhw. Mae gweithio gyda rhywun sydd wedi cerdded yn eich esgidiau yn gallu bod yn ysbrydoledig, ac mae'r elusen wedi gweld cynnydd o ran ymgysylltiad a chanlyniadau cadarnhaol i ddefnyddwyr gwasanaethau. Mae llawer wedi mynd ymlaen i ddod o hyd i waith neu i chwilio am waith. Mae eraill wedi gwella eu sgiliau digidol ac wedi cwblhau cymwysterau. Mae mwy byth yn dweud bod eu iechyd meddwl wedi gwella a'i bod nhw'n teimlo bod ganddyn nhw fwy o reolaeth dros eu bywydau. Mae hynny yr un mor bwysig. Mae nhw wedi newid eu straeon ac mae ganddyn nhw obaith newydd ar gyfer y dyfodol. Yn y bôn, dyma nod The Wallich.